Malä, malä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ guic kɔ kä liɛŋ kɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋ duŋ kɛl kä nɛy. Ci nɛy ben kä yɛ kɛ lɛr mi dɔ̱diɛn. Ɛ lɛr ɛmɛ ɛ lɛr jiɛth kä lɔc kä ci nɛy tha̱a̱ŋdɛ wä ci nɛy lan ɛ wän kɛ mi ci tuɔɔk pan kä Unity State. Lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi go̱o̱r nɛy wä dee nɛy kam yɛn Nuɛr diaal kä nɛy kɔ. Kɛ wä dee yɛn tekɛ liɛŋ mi gɔaa thi̱n. Kɔn ci nɛy mɛ nan tëëkɛ video mi ci nɛy lat, ci nɛy ruac thi̱n kä mɛn ci nɛy lat. Lueek nɛy ni Nuɔrä diaal ɛn ɣöö dee kɛn tɛrɛ. Tëë ci wä dee kɛn kɛ päl. Tëë thia̱k thia̱k jiɛk ɛn ɣöö bikɛ naan näk. Kɔn ci ni yɛ lar ruac mindan ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci rɔm pan tuk dhil i̱. Tuk dhil da̱ŋ rɛw tëë ci nyieny pan mi rɔ̱diɛn nɔmɔ. Ci lär mi dɔ̱ŋ yɔk ben tɛ̈ mi cä ni kɛ diɛn lär rɔ̱dan ɛn ɣöö tëëkɛ tuk dhil da̱ŋ rɛw tëë ci nyieny pan. Rɛy wec mi ca la Ayod. Kɛn tuk dhil da̱ŋ rɛw tɔ̱ni. Kɛ nɛy ti cieŋ rɛy wec ɛn gua̱a̱mɔni. Kuɛ la min tok ko̱r. Tëëkɛ wut mi ci mac ran cɛ gɔp, mi cɛ mac ran cɛ naŋ ɔnɔ. Jɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn wut ɛmɔnɔ. Mi cɛ mac ran cɛ naŋ ɔnɔ. Ci wut ɛn ca macdɛ nyɛ naŋ, cɛ ca wä kä kumɛ, cɛ wä lal kumɛ nɔ tëëkɛ ram mi ci macdɛ naŋ. Ɛ ram mɔnɔ ŋa̱cɛ. Mi cɛ kumɛ naŋ. Ɛn gat gɔp mac ran tëëkɛ däman mi kun. Ci kumɛ cɛ ɣɔk diaal ɛn kɔn dee kuɛn kɛ däman cɛ kɔ ka̱n. Cakɛ pɛc. Cakɛ naŋ gua̱a̱th ti kumɛ thi̱n. Cakɛ ɣɔ̱k ɔ tɔ cakɛ ɣɔ̱k yian piny. Mi ca ɣɔ̱k ɔ tɔ yian piny ɔ cɛ liŋ gat in ci mac gɔp. Ɛn ɣöö ca ɣɔ̱k kuën däman diaal cakɛ lɔ ka̱n kumɛ. Ci kumɛ kɛ pɛc cɛ kɛ ɣɔ̱k yian piny. Mëë cɛ liŋ wä cɛ luny jɔk cɛ ben cɛ luny rɛɛk. Ɛn ben rɛɛk cɛ jäl kärɔadɛ. Cɛ ɣɔ̱k ben jälɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn kɛɛl. Ɛ ram mi jäl kɛn kɛɛl. Cukɛ ben cukɛ mac yian piny rɛy rɛɛk. Mi cikɛ mac yian piny rɛy rɛɛk ɔ cukɛn wä gua̱a̱n ti kumɛ thi̱n. Mi ci wä gua̱a̱n ti kumɛ thi̱n ɔ cikɛ ɣɔ̱k thi̱n kɔn ɛ ca pɛc. Kɛ kui̱ kɔ ca mac naŋ. Cukɛn kɛ ɣɔ̱k luny. Mi ci kɛn ɣɔ̱k luny ni ɛ kumɛ da̱r rɔ jiɛc. Ci ram mi da̱a̱n la kuäär in gua̱a̱m ɔ cɛ dee ni jiök ɛn ɣɔ̱k pal ɛ kɛ. Ɛ kɛn naŋ kɛ kɛn ɣɔ̱k. Raan lät ɛ la cɛ math ti kɔŋ ɛ ta̱mɛ kɛ kɔr ɛ run bi kɔn wä banɛ ɣɔ̱k ɔ tɔ banɛ kɛ ɣɔ̱k ka̱n kiɛ banɛ mac banɛ ɣɔ̱k luɔc ɔ. Bi kɔn ɛ bin ka̱m kɔndɛ. Cɛ wä palɛ kɛ, ɛ kɛ naŋ kɛ kɛn ɣɔ̱k cuarɛ kɛ lɛp duɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱mɔ mɛ ci wut ɛmɔ kɛnɛ ram, kɛ ram ɛn jäl kɛn kɛɛl min cikɛ ɣɔ̱k luny ci kɛn kɛ naŋ. Ci ram ɛn ca macdɛ ni gɔp mi cɛ nɛn ɛn ɣöö naŋ kɛ ɣɔ̱k. Cuɛ cu jiɛɛn, cuɛ ŋɔc, cuɛ rɔ go̱o̱r mac mi dɔ̱diɛn. Mi cɛ rɔ go̱o̱r mac cuɛ na lɔ guɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ na lɔ guɔ̱ɔ̱r cuɛ kɛ duany mac. Cɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn gɔp macdɛ cɛ bar. Mi cɛ bar ɛ wa cu ram mi cɛ cu muɔ̱n ɛn gua̱a̱mɔ na. Kä muɔ̱ndɛ cuɛ cua muɔ̱n mi cia muɔ̱n kɛ ɣöö ci duŋdan lia a ram dan ci mac tɔ gɔp. Ala cɛ ram mɔ cɛ näk. Cu kɛn niɛn. Mi cikɛ niɛn ɔ nɛy tëë ca raandiɛn näk. Ram mi gɔp mac. Cu ciɛ manɛ cukɛ ben kɛ run waŋ käp kɛn ko̱r, käp kɛn ko̱r nɛy tin ca macdiɛn gɔp tin ci raan näk. Mi ci ɛ ko̱r kap ɔnɛ ci ko̱r mɔ cɛ ku ca ko̱r mi ci rɔ mi la ca ko̱r mi di̱i̱t. Kui̱c ɛn ca nɛ, raandiɛn näk jäl kɛ kɛ nɛy ti ɣɔr kɛ kɛɛl. Ram mi dan in ca macdɛ mi ca gɔp mi ci raan näk. Ti nɛɛkiɛn thi̱n cu ko̱r mi cu rom la kui̱nikiɛn da̱ŋ rɛw cikɛ rɔ ɣɔr. Duŋni ɣöö kɛ thuk dhil ti gööl. A gua̱a̱ mi cikɛ yiëëth ɔ. Cua nɛy ti kɔn in ca raandiɛn näk ni kɛ nhiam cua kɛ näk nɛy diɔ̱k ko̱r in gua̱a̱mɔ na. Mi cakɛ näk nɛy diɔ̱k ɛnɔ. Cu ko̱r cuɛ cut cuɛ da̱k ɛnɔnɔ mi ko̱r da̱k ɛnɔ ci wä loc jɔk. Ɛn täämɛ mi kui̱ ɛn ɛ guic. Ci di̱t ni tëk raan kɛ ti rɔ̱n ɛ kä mɛc. Ɛn täämɛ bä kɛn bikɛ bi col raandiɛn in ca näk, ca kɛ bi näk nɛ diɔ̱k ɛ nyɔk ci nɛɛkiɛn ɛ ŋuan ti ca näk. Kä duŋ mi kɛn kɛn bin kɛ ko̱r dɔ̱ŋ dee nɛɛkiɛn dɔ̱ dee kɛ tëk. Ko̱r thilɛ luɔt, di̱t ni ruac ɛlɔ̱ŋ mi lat kɛ ŋuani kɛ ruac, ɛ jɛ la mi gɔaa nɔ. Kɔn dee ni yɛ ka̱m duek ɛmɔ yɛn Nuäri diaal ɛn ɣöö dee yɛn tɛ̈ri kamnikun dee yɛn kɛ päl. Dee yɛn wi̱cdun dee yɛn ɛ riɛt gua̱n tɛ̈r ɛn da̱a̱n näk yɛ. Kɔn mi kɔn wä nhiam kɛ tɛ̈ri tin te kam mi kɔn wä kɔn wä lanɛ kɛ. Thilɛ mi banɛ luäŋ bi kɔn ran thuk kärɔ̱dan kä wakä mi nakä kɔn wä gua̱n tɛ̈r. Banɛ guut ɛ lanɛ ti thil luɔt. Ci kɔn bi thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duŋdan ɛ ta̱a̱n ɛ wä kɔn kɛ mi dee kɔn rɔ̱dan kɛ ti thil luɔ̱n. Ɛn mac bi mi ca yio̱w pal ɛ ram mɔ ni wut ɛ dee lɔ wä jek bä kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn kɛ kɔr ni̱ni kiɛ dɔ̱ŋ dee wi̱cdɛ wä caat. Cä luni ɣöö ci dual mi ca mac du mi ca naŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee nɛy lueek ɛmɛ dee nɛy thöp kä Nuäri diaal ɛn ɣöö kɔn canɛ tɛ̈r ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n canɛ kɛ päl, ko̱ri kɛ kui̱ ŋi̱eeth canɛ kɛ päl. Duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi naŋ, thilɛ mi lät kɛnɛ kɛ kɔn. Ɣöö bi na nyieny kɛ kui̱ nyal, ɛ kɛ ɣöö i̱ ca nyal, ca kuɛn i̱ kɛ ca nyal ruet bi nɛy ti kɔŋ li̱w. Ti ci dee li̱w. Nɔmɔ mi thil luɔt mi thɛɛr na baŋ. Ɛn täämɛ nɛ diɔ̱k ti, nɛ diɔ̱k la ram in ci mac gɔp. Mi kan mi ca lan iɛ kɛ ruac ci kɛn dee li̱w. Dɔ̱ŋ dee cu päl kiɛ dee mac mɔ dee cuɔl nɛy dee kɔ̱kiɛn. Ci ko̱r dee kɛ ti thi̱n. Trɔ go̱r dee kɔn wä päl dee kɔn wi̱dan riɛt buɔ̱n tɛ̈r dan nɛ kɔn. Kɔ dee kɔn gaŋ ni wecdan. Tɛ̈r dee kam ni kɔn dee canɛ kɛ päl kɔn cikɛ loc thi̱n kɔn Nuɔrä. Dee nɛy nɛt, dee nɛy luäk ɛmɛ dee nɛy kam yɛn diaal nɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ci video mi jek kä guic ji̱ gɔaa kɛ kɔn. Ɛ ruac ɛmɛ ɣöö dee kɔn tɛ̈r dee kɔn wä päl. Tɛ̈r thilɛ mi nöŋ kɛn kɔn bi wä thuk ni kɔn. Di ruac ɛmɛ di nyuak kɛ mäniku ti ti ɛn kɛl tɔ kɔ dee kɛn tɛ̈r liɛŋ thi̱n. Ruac ɛmɛ a ruac mi bä kä Unity State, wet rɛy wec mi cɛ lɔ Ayod kä Pajek. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci lɔ ɛ tɛth kɛ tha̱a̱dun kɛl kɛnɛ yɛ liɛŋ kɔ diaal. Mi ji̱ ram mi to̱ŋ ni wen go̱r di rɔ mat kɛ channel ɛmɔ kɔ di jɛ subscribe. Kɔ di lɛr tuŋ kɔn käm nɛy kɛ yɛ di ka ji̱k thi̱n guamɛ. Ci lɔ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tɛth mal.